Namo me sabbadevānaṃ samāso avero mahākāruṇiko samanussā adisatthānā pakāsesi pakāsitaṃ ariyasaccaṃ devatānaṃ pakārā ca paccuppanno ca anāgato maṅgalakāraṃ tiṭṭhati sumaṅgalaṃ supaṇḍitaṃ supabhātaṃ sukhāvahaṃ sukhapālaṃ āyuvaṇṇaṃ sukhiyasā. Sādhu devatā ārakkhā pasiddhi me sabbasiddhi bhavantu me. Susā-āha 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 sādhu. Namo me sabbadevānaṃ samāso avero mahākāruṇiko samanussā adisatthānā pakāsesi pakāsitaṃ ariyasaccaṃ devatānaṃ pakārā ca paccuppanno ca anāgato maṅgalakāraṃ tiṭṭhati sumaṅgalaṃ supaṇḍitaṃ supabhātaṃ sukhāvahaṃ sukhapālaṃ āyuvaṇṇaṃ sukhiyasā. Sādhu devatā ārakkhā pasiddhi me sabbasiddhi bhavantu me. Susā-āha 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 sādhu. Namo me sabbadevānaṃ samāso avero mahākāruṇiko samanussā adisatthānā pakāsesi pakāsitaṃ ariyasaccaṃ devatānaṃ pakārā ca paccuppanno ca anāgato maṅgalakāraṃ tiṭṭhati sumaṅgalaṃ supaṇḍitaṃ supabhātaṃ sukhāvahaṃ sukhapālaṃ āyuvaṇṇaṃ sukhiyasā. Sādhu devatā ārakkhā pasiddhi me sabbasiddhi bhavantu me. Susā-āha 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 sādhu.